Fi'n credu falle bod y amser y Nadolig a'r storis y geni ac ati wedi bod yn meddwl i, achos o'n i wedi bod yn meddwl am y Bugailiaid, a wedyn wedi bod yn meddwl am sut mae Duw yn disgrifio'i hun yn gyson trwy'r Beibl fel Bugail. A felly dyna beth ni'n mynd i wneud yn fyr iawn heno, jyst edrych ar rhai o'r darnau yna, lle mae Duw yn disgrifio hun fel Bugail a gobeithio yn rhoi enghreifftiau mwy tangible o sut mae gariad yn cael ei roi i ni. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar Salm 23, Salm enwoca y Beibl, siwr o fod, un o darnau mwyaf enwog y Beibl. A mae'n salm darn o farddoniaeth hyfryd gan Dafydd. A be mae Dafydd yn wneud yn y salmau yw, mae'n rhoi cibolwg i ni o'i berthynas gyda Duw. A weithiau mae'n berthynas hawdd, lle mae'n moli Duw a yn ddiolchgar i Dduw, ond weithiau mae'n gweiddi allan ar Dduw mewn rhwystredigaeth, mewn digalondyd. Ond yma, yn y salm yma, mae yn rhoi cibolwg i ni ar sut mae e'n gweld Duw fel y Bugail, y shepherd. Y Bugail sy'n gofalu amdano fe. Felly, dyn ni'n mynd i jyst darllen, edrych trwyddo fe, a wedyn, falle newn ni, na i darllen trwyddo fe eto reit ar y diwedd, a rhoi amser i ni ymateb. Yr arglwydd ydy fy Bugail i. Mae gen i bopeth dwi angen. Mae'n mynd â fi i orwedd mewn porfa hyfryd, ac yn fy arwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi, ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae e'n enwog am ei ofal. Felly fan hyn mae Dafydd yn dweud, taw, yr arglwydd yw, mae e'n dilyn. Yr arglwydd yw ei Bugail e. A mae'r cwestiwn o pwy ni'n dilyn yn un mawr yn y byd sydd ohoni yn dydy. Achos ar y cyfryngau cymdeithasol, dyn ni'n gallu dilyn pob math o bobl, pob math o bethau, pob math o syniadau. Mae gyda ni access i gymaint o wahanol worldviews, syniadau, products, di ben draw. A chymod, os chi fel fi, chi'n dilyn hwn a'r llall, os chi eisiau edrych mwy fel rhywun, neu cael lifestyle mwy fel rhywun, neu cael dillad neis fel rhywun, chi'n dilyn bits and bobs o bobl gwahanol. Mae pwy ni'n dilyn really yn dweud lot amdano ni hefyd, y fath o bobl ni eisiau bod, achos ni fel arfer yn dilyn bobl falle ni eisiau bod yn debygach iddyn nhw. Ond mae Dafydd fan hyn yn datgan taw yr arglwydd yw mae e'n dilyn. A mae e'n neud y datganiad na reit ar y cychwyn, yr arglwydd ydy fy Bugail i. Ond wedyn mae'n dweud rhywbeth syfrdanol, mae gen i bopeth sydd arna i angen. Hynny yw, mae e'n dilyn un person, un Duw, a oherwydd yna mae gyda fe bopeth mae ei angen. Mae hwnna'n dipyn o beth i ddweud yn dweud. A falle'n syniad eitha estron i ni heddi, bod ni'n gallu dilyn un peth, un Duw, a da ni'n cael popeth da ni angen. Felly mae Dafydd yn mynd mlaen i sôn amdano'r ffordd wahanol mae Duw yn Bugail iddo fe. A be fi'n lyfio am hwn yw, mae e'n dechrau off gyda rhywbeth really practical. Achos mae'n sôn am mynd i orwedd mewn porfa hyfryd, cael ei arwen a ddŵr glân. A dyn ni'n gallu darllen hwn fel rhywbeth symbolaidd, ysbrydol. Ond dwi'n meddwl hefyd, mae Duw gyda concern am yn lles practical ni hefyd, am yn lles ni o ddydd i ddydd. A fi jyst yn lyfio'r syniad bod Duw yn arwain ni i orffwys, yn arwain ni at y pethau sy'n dda i ni. Dŵr glân, dŵr sy'n mynd i adfywio ni. Felly mae'r gofal ymarferol na jyst yn hyfryd, fi'n meddwl, bod Duw gyda concern dros y pethau yna. A dyn ni'n gallu meddwl am sawl cymeriad yn y Beibl a dweud y gwir, ond so ni'n meddwl yn benodol am Elias.
A mae Elias yn ddyn anhygoel, tipyn o gymeriad yn yr Hen Testament. A mae rhywbeth anhygoel yn digwydd i Elias. Mae'n cael buddugoliaeth fawr, mae rhywbeth masif yn digwydd iddo fe. Na i ddim yn mewn i hwnna nawr. Ond yn syth wedyn, mae e'n cael cyfnod o iselder mawr. Felly ar ôl bod ar yr brig, ar ôl bod ar yr mountain top yma, mae e'n cael cyfnod o iselder mawr. A yn y cyfnod yna, mae Duw yn ei arwain i fan penodol. Mae Duw yn neud yn siŵr bod e'n cael bwyd i fwyta, bod e'n cael dŵr i yfed, yn gofalu ar ôl yn y ffordd rili ymarferol yna pam oedd Elias methu wneud hynna dros ei hun. Mae hwnna jyst yn dangos i fi bod Duw yn Dduw sy'n deall yn anghenion ni a sy'n rhoi be ni angen, be sy'n angen arno ni ar y pryd. Ond mae Duw, fi'n meddwl, yn fan hyn yn dangos bod gyda fe concern dros yn anghenion corfforol ni, meddyliol ni, ysbrydol ni. So mae'r gofal sydd gyda fe drosto ni yn gyflawn te. A mae gymaint o bethau dyn ni'n gallu dilyn, sy'n gallu arwain ni ar llwybrau peryg. Ond fi'n jyst yn lyfio'r darlun fan hyn o Duw jyst yn arwain ni ar y ffordd iawn, yn dangos y ffordd iawn i fynd, mewn ffordd addfwyn iawn, ond ffordd sy'n dangos i ni sut i fyw bywyd ar ei orau. Felly dyna'r Bugail sy'n gofalu. Ewn ni mlaen i'r darn nesaf. Hyd yn oed mewn ceunant tywyll dychrynllyd, fydd gen i ddim ofn am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffon a dy bastwn yn fy amddiffyn i. So mae Dafydd yn gweld Duw ei Bugail yn un sy'n ei amddiffyn un sy'n ei gadw fe'n saff, ond hefyd yr un mewn amseroedd anodd, mae e'n gwybod bod e gyda fe yn yr amseroedd anodd yna. Mae Dafydd hyd yn oed yn gallu gweud bod e ddim angen ofni mewn amseroedd lle mae popeth yn disgyn yn ddarnau, lle mae e'n geunant tywyll dychrynllyd, achos bod ganddo fe ffydd bod Duw gyda ge. Os mae Duw yn Duw cariad, mae'r Beibl hefyd yn gweud bod cariad yn bwrw allan ofn. Ond sut mae Dafydd yn gallu bod mor sicr? Wel, mae Duw trwy'r Beibl yn yr Hen Testament yn galw hi'n, yn cymharu hi'n i Bugail. Ond wedyn yn y Testament Newydd, mae Iesu Grist yn dod ac yn galw hi'n y Bugail da, yn dweud taw fe yw y Bugail da, y Bugail sy'n fodlon marw dros ei ddefaid. Felly, newn ni jyst darllen jyst darn bach o Efengyl Ioan lle mae Iesu'n sôn am hyn. Fi ydy'r Bugail da. Dwi'n nabod fy nefaid fy hun a maen nhw'n fy nabod i. Yn union fel mae'r tad yn fy nabod i a dwi'n nabod y tad. Dwi'n fodlon marw dros y defaid. Mae fy nhad y fy ngharu i am fy mod yn mynd i farw'n wirfoddol mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Does neb yn cymryd fy mywyd oddi arna i, fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i'w gymryd yn ôl eto. Mae fy nhad wedi dweud wrtho i beth i'w wneud. Felly bydde Bugail sydd ddim o'r dda yn Bugail sydd ddim yn fodlon marw dros ei ddefaid, yn Bugail fydde'n ffoi pan bydde'n gweld blaidd neu rhywun yn dod yn fygythiad te. Ond mae'r Bugail da yn un sy'n mynd i achub ei ddefaid, yn mynd i achub ei bobl. Felly dyna y sicrwydd anhygoel sydd gyda ni bod Iesu'n galw hi'n y Bugail da, yr un sy'n fodlon marw dros ei ddefaid. A da ni'n gwybod wrth gwrs bod hwn wedi wreiddio mewn gwirionedd achos roedd Iesu wedi marw yn wirfoddol, marw allan o gariad tuag ata ni. A trwy farwolaethau nath edrechu pechod a hyd yn oed marwolaeth. Felly dyw geiriau Dafydd yma ddim jyst yn syniad neis,
Mae wedi wreiddio mewn gweithred go iawn. Mae hwnna jyst yn anhygoel i ni wybod bod y bugail da Iesu Grist yn un sy'n achub ni. A wedyn mae Dafydd yn mynd mlaen i weid, rwy ti'n paratoi gwledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwy ti'n tywallt olew ar fy mhen, mae gen i fwy na digon. Felly hyd yn oed mewn sefyllfaoedd anghyffyrddus ac anodd, mae Duw dal yn gallu dod yn agos ato ni. Mae Duw yn agos ato ni. A mae Duw dal yn gallu bendithio ni. Yn wir, mae Iesu actually'n dweud mewn pregethau pam oedd e ar y ddeiar yn dweud, weithiau, da chi'n profi Duw mwyaf yn yr amseroedd anodd yna. Weithiau, dyna pam chi'n profi Duw agosa. A mae'r syniad o olew yn y Beibl yn un pwerus iawn. Mae fel arfer yn cyfeirio at bod chi'n cael eich bendithio mewn rhyw ffordd. Ond yn fan hyn, yn cyd-destun y bugail, oedd bugeiliad yn rhoi olew ar briwiau i defaid. So oedden nhw wedi cael eu pigo, neu wedi cael anaf, neu rhywbeth fel yna. Oedd y bugeiliad da yn rhoi olew ar y briwiau. A oedd hwnna yn lleddfu'r boen ac yn cymryd y boen i ffwrdd. Felly yn yr un ffordd fan hyn, mae Dafydd yn dweud bod ganddo fe fugail sy'n rhoi olew ar ei ben. Mae ganddo fe Dduw sy'n ateb i anghenion e, sy'n dod a newid i sefyllfaoedd, sy'n dod â fe, sy'n lleddfu fe ac yn dod â fe yn agos at ei Dduw. A wedyn, jyst i orffen y salm, mae'r adnod hyfryd yma. Bydd dy ddaioni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd, a byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. Felly mae daioni Duw, mae e'n Dduw da, mae e'n rhoi gofal ffyddlon, a mae hwnna dim jyst am dymor, ond am ein bywyd. A mae ganddyn ni, dwi'n meddwl, fatha syniad eitha sgiwd o beth yw ffyddlondeb. Mae ffyddlondeb falle i ni fel pobl sy'n methu. Da ni'n ffyddlon i bethau sy'n ffyddlon i ni, dydan. So mae'n hawdd bod yn ffyddlon i bethau le chi'n cael y ffyddlondeb na nôl am gyfnod. Da chi'n meddwl weithiau, pam chi'n dechrau mynd i prynu coffi, chi'n cael un o'r cardiau bach yma, chi'n cael stamp am fod yn ffyddlon, a wedyn falle ar ôl chi'n cael rhyw 6 neu 7 stamp, da chi'n cael rhyw discount bach. Wel, mae hwnna'n y fath o ffyddlondeb da ni wedi arfer a falle yn ni'n fwy o gyffyrddus gyda. Da ni'n ffyddlon os da ni'n cael rhywbeth yn ôl gan yr ochr arall. Ond mae Duw yn ffyddlon sut bynnag yda ni. Dyna beth sy'n mor anhygoel am gariad Duw. Fe hyd yn oed pam da ni'n mynd yn bell, hyd yn oed pam da ni ddim yn ffyddlon i Dduw, hyd yn oed pam da ni'n troi'n cefn neu roi'n sylw i pethau eraill, mae cariad Duw dal yna yn hollol diamod, hollol unconditional. A mae hyd yn oed, mae gariad y môr fawr, mae'n dod i chwilio amdano ni. So ni'n sôn bod Duw yn disgrifio hunan fel bugail yn yr Hen Testament. Ac yn un man mae'n dweud hyn, dwi fy hun am fynd allan i chwilio am fy nefaid, a dwi'n mynd i ddod o hyd iddyn nhw. Fel mae bugail yn chwilio am ei braidd pan maen nhw wedi mynd ar chwâl, bydda i'n dod o hyd i'n braidd i. Bydda i'n ei hachub nhw o ble bynnag athon nhw ar y diwrnod tywyll, stormus hwnnw. A mae Iesu'n dweud stori debyg iawn yn dydy, sy'n sôn am pa mor ffyddlon yw Duw i ni, a faint mae e eisiau ein bod mewn perthynas gyda ni, faint mae e eisiau ni. Mae e'n disgrifio Duw fel y bugail sydd gyda cant o ddefaid, mae un yn mynd ar goll, a mae e'n gadael y defaid ac yn mynd i chwilio am yr un sy'n mynd ar goll. Dyna pa mor ffyddlon yw Duw. Y Duw sy'n gweld ni, yn chwilio amdana ni ac yn caru ni
ym mhob sefyllfa. A'r rhyfeddod mwyaf yw bod ni yn gallu adnabod y cariad hwnnw fel person, fel Bugail, fel achubwr. A bod ni'n gallu cael y berthynas yna gyda Duw yn union fel o Dafydd gyda yn y salm yma. Felly, da ni jyst yn mynd i ddarllen y salm. Wel, na i ddarllen. Ond na i ddarllen yn eitha araf i ni gael cyfle i myfyrio ar y geiriau eto. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwna i'm orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel. Ac y mae ef yn fy adfywio. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I'n gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed. Oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew. Mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn holl ddyddiau'n bywyd. A byddaf yn byw yn hir arglwydd, weddill fynyddiau.